وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. نوينا تعلم والتعليم، التذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, kita masih dalam majlis ilmu yang sempat terhenti selama bulan Ramadan. Alhamdulillah, Allah beri kita semangat, peluang, kesehatan untuk datang menghadiri majlis ilmu tafsir Al-Quran, untuk memahami maksud dan rahasia firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terkandung di dalamnya segala berbagai macam hidayah, cahaya, nur. Yang moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita pemahaman dan cahaya serta nur Al-Quran untuk kita membaca sambil menghayati dan juga mengamalkan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, insya-Allah. Amin Allahumma amin. Kita sampai kepada ayat yang ke-70 3. Dah 70. Kita mana kata 72. 73. Ayat yang ke-73 surat An-Nahl. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi syai'an wa la yastati'un. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. Dan mereka menyembah selain Allah sesuatu yang tidak dapat memberikan rezeki kepada mereka sedikit pun dari langit dan bumi, dan tidak akan berkuasa sedikit pun. Maka janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah. Sesungguhnya Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Allah membuat perumpamaan seorang hamba sahaya yang dimiliki. Dia tidak dapat bertindak terhadap sesuatu pun, dan seorang yang kami beri rezeki dengan baik, yakni kemerdekaan, lalu dia menafkahkan sebagian daripada rezeki itu secara sembunyi dan secara terang-terangan. Adakah mereka itu sama? Segala puji hanya bagi Allah, tapi kebanyakan mereka tiada mengetahui. Dan Allah membuat pula perumpamaan dua orang lelaki, yang seorang bisu tidak dapat berbuat sesuatu pun, dan dia menjadi beban
atas penjaganya. Kemana saja dia disuruh oleh penjaganya itu, dia tidak dapat mendatangkan suatu kebaikan. Samakah orang itu dengan orang yang menyuruh berbuat keadilan dan dia berada pula di atas jalan yang lurus? Dan kepunyaan Allah lah segala apa yang tersembunyi di langit dan di bumi. Tidak adalah kejadian kiamat itu melainkan seperti sekelip mata atau lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ayat yang ke-73 mempunyai hubungan dengan ayat-ayat yang sebelumnya. Bila mana dalam ayat yang sebelumnya Allah bercerita tentang masalah nikmat. Nikmat berupa makanan, nikmat berupa zuriyah, nikmat yang turun daripada langit dan ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada bumi, yang kesemuanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk makhluk manusia terutama yang ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. Akan tetapi segala nikmat yang Allah jadikan untuk manusia di atas muka bumi bukan diberikan oleh Allah free, tanpa tuntutan, tanpa memberikan hak nikmat itu. Bukan tujuan Allah meletakkan manusia di atas muka bumi ini dengan segala kekayaan yang ada pada bumi yang diberikan oleh Allah kepada manusia untuk memanfaatkannya, hanya sekedar memanfaatkan belaka tanpa ada tuntutan. Bukan itu maksud Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah menjadikan manusia di atas muka bumi ini dengan segala kemudahan yang ada, dengan segala keperluan yang mustahak kepada manusia. Semua itu dijadikan oleh Allah adalah agar supaya manusia menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ciptakan bumi ini dengan pelbagai musim. Setiap orang yang duduk di satu kawasan, dengan adanya musim itu, tubuh badan manusia itu boleh menyesuaikan diri dengan musim tersebut. Yang berada di musim, yang berada di sebuah kawasan, dengan kawasan itu musimnya musim sejuk, orang yang duduk situ boleh menyesuaikan. Yang mungkin kalau hidup di negara yang ada musim panas tak boleh tahan duduk di musim sejuk, ataupun sebaliknya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan tumbuh-tumbuhan yang ditumbuhkan oleh Allah untuk manusia. Hujan untuk manusia, hayawan untuk manusia, cuaca udara untuk bernafas untuk manusia. Kerana yang memerlukan kepada itu semua adalah manusia. Oleh karena demikian, kemudahan yang Allah jadikan di atas muka bumi ini untuk manusia adalah bukan sekedar menikmati, melainkan adalah untuk bersyukur kepada yang memberi kemudahan kepada kita, memberi kemudahan kepada makhluk, yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian disebutkan dalam ayat ini, wa ya'buduna min dunillah, dan mereka itu menyembah kepada selain Allah, yakni manusia yang Allah beri segala nikmat, nikmat yang diturunkan daripada langit, daripada bumi, nikmat hayawan, nikmat zuriat. Dengan nikmat itu semua, mereka orang-orang kafir masih menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kufur kepada nikmat. Kufur nikmat terbagi menjadi dua bahagian. Kufur nikmat yang jelas dan kufur nikmat yaitu yang tidak bersyukur. Kufur nikmat yang jelas, yang mengingkari kewujudan Allah atau tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala, yang ini adalah berlaku kepada orang-orang kafir. Adapun kufur nikmat yang kedua, tahu nikmat datang dari Allah tapi tidak bersyukur kepada Allah dengan tidak mempergunakan nikmat itu
sesuai dengan tujuan yang Allah berikan kepada seseorang, maka hukumannya pun berbeza. Hukuman kepada orang-orang yang kufur kepada Allah, kufur hakiki, kufur dengan menduakan Allah, tidak menuhankan Allah, maka akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kekal berada di dalam neraka, waliyadzubillah. Adapun kufur kepada nikmat dengan meyakini nikmat itu datang daripada Allah tapi tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka hukumannya kalau di dunia akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kebalikan daripada nikmat yang Allah beri kepadanya tapi tak bersyukur kepada Allah. Kalau diberi sehat tak bersyukur, kalau akan dihukum oleh Allah akan dihukum dengan sakit. Kalau diberi aman tak bersyukur kepada Allah, maka akan dihukum dengan perasaan takut. Kalau diberi nikmat subur lalu tak bersyukur kepada Allah, boleh dihukum dengan kegersangan. Demikian sunnatullah di atas muka bumi ini, sebagaimana Allah pernah berfirman dan pernah menghukum kepada satu golongan sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hukuman perasaan takut dan juga dengan kelaparan atau kebuluran. Setelah golongan ini diberi nikmat kesuburan di negerinya, keamanan di negerinya, tapi tak bersyukur, maka dihukum oleh Allah dengan takut dan juga dengan hukuman kebuluran. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran, daraballahu mathalan, Allah memberikan perumpamaan, qaryatan, satu qaryah, kampung, negeri, kanat aminatan mutmainnatan, negeri itu aman, damai, tenteram, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, rezekinya datang daripada mana tempat, semua banyak rezeki. Fakafarat bi'an'umillah, tapi mereka penduduk negeri itu kufur dengan nikmat Allah, kufur bukan kepada Allah, kufur nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Fadaraballahu, maka Allah menghukum kepada mereka libasal ju'i, pakaian kebuluran, wal khawfi, dan juga rasa takut, bima kanu yasnaun, sebab perbuatan mereka itu yang tidak bersyukur dengan nikmat aman, damai, dan tidak bersyukur dengan nikmat rezeki yang datang daripada segala tempat. Maka dihukum oleh Allah dengan hukuman lapar dan takut, sebab kufurnya penduduk negeri itu adalah kufur kepada nikmat aman dan kufur kepada nikmat rezeki, yakni makanan. Maka hukumannya sebaliknya, dihukumkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hidup dalam keadaan ketakutan dan hidup dalam keadaan kebuluran. Ini salah satu jenis hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian Allah menyebutkan di sini tentang segolongan manusia yang diberi nikmat oleh Allah tapi tak bersyukur kepada Allah. Wa ya'buduna min dunillah, mereka menyembah selain Allah. Yang dengan nikmat yang Allah bagi, mereka tidak menyembah kepada Allah, tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih daripada itu, yang disembah oleh Allah, yang disembah selain daripada Allah, la la yamliku lahum rizqan fis samawati wal ard, yang disembah itu tak dapat bagi rezeki kepada yang menyembah, tak boleh bagi apapun juga yang memberi rezeki Allah. Mereka orang-orang kufur sembah kepada berhala yang tak boleh bergerak pun, apatah lagi nak berbuat, membuat tindakan melindungi, menjaga, ataupun menurunkan hujan, ataupun menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Batu ini yang berlaku kepada mereka golongan musyrikin dengan nikmat yang datang dari Allah, akan tetapi menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kalau berbuat baik kepada orang lain ataupun kepada orang yang paling dekat ataupun kepada anak kita, lalu anak kita lebih memerhatikan orang lain berbandingkan kepada orang tuanya sendiri, kita pun akan tergores perasaan kalau anak itu mendahulukan orang lain, sebab yang jadikan anak ini jadi orang tuanya, yang melahirkan ibunya, yang mendidik adalah orang tuanya, sampai dia menjadi seorang yang CEO ke apakah, jadi punya jawatan tinggi. Lepas tu setelah berada jawatan yang tinggi, yang diperhatikan lebih untuk diberikan nikmat orang lain,
atau dia lebih menyanjung orang lain. Tentunya seorang ibu atau seorang ayah akan tergores dengan perasaan sikap yang seperti ini. Allah subhanahu wa ta'ala bagi nikmat, bagi kesehatan, bagi akal, bagi segala kemudahan. Orang itu sudah dapat semua, yang disembah orang lain juga, makhluk yang tak mempunyai apa-apa. Maka ini adalah perkara yang menyebabkan Allah murka kepada hamba bila mana tidak menghargai atau tidak bersyukur kepada Allah melalui nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam hadithul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, menceritakan tentang ungkapan beberapa makhluk. Makhluk itu daripada langit, gunung dan juga lautan. Kata langit mengatakan, Ya Rabbi, i'dhan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Wahai Allah, aku mohon izin kepadamu untuk aku jatuhkan diriku kepada anak-anak Adam, sebab mereka makan nikmat darimu tapi menyembah selain kamu, yakni tidak bersyukur kepada Allah. Kemudian gunung ganang pun juga cakap macam tu, Ya Allah, idhalli ana habita ala bani Adam, izinkan aku nak cabut diri aku untuk aku jatuhkan kepada anak-anak Adam. Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak, makan nikmat darimu, menikmati nikmat rezeki darimu tapi sembah kepada selain engkau. Lautan pun berkata demikian, aku izinkan aku untuk tenggelamkan anak-anak Adam. Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Semua makhluk, gunung, laut dan juga ini langit bercakap meminta izin kepada Allah untuk menghukum kepada manusia. Apa sebabnya? Sebab mendapat nikmat dari Allah menyembah kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam bahasa kita, orang ini tak kenal budi, tak ingat jasa orang lain. Kalau ada orang buat jasa kemudian tidak diingati jasanya, maka orang itu akan tergores dan sakit perasaannya. Mana ada jasa yang lebih besar daripada jasa Allah subhanahu wa ta'ala? Mana ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat yang diberikan oleh Allah? Jasa antara manusia dengan manusia, jasa manusia itu pun datangnya juga dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tak ada yang lebih besar dan yang lebih dimurkai melebihi daripada orang yang tidak mengingati Allah, yang memberi segala-galanya kepada manusia tersebut. Maka Allah subhanahu wa ta'ala menjawab kepada langit, kepada gunung dan juga kepada lautan, Da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Biarkan ini urusan antara aku dengan hamba aku. Kalau kamu wahai langit, kalau kamu wahai gunung, kalau kamu wahai lautan mencipta kepada mereka itu manusia, kamu pasti sayangkan kepada mereka juga. Sudahlah dekil macam kita ni masih dibela oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang kurang dari Allah? Sudahlah Tuhan yang maha sempurna, tak ada yang kurang daripada Allah. Hendaklah kita menyedari kekurangan yang ada pada diri sendiri supaya dapat menyempurnakan kekurangan yang ada, supaya memaksimumkan ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Mereka itu yang disembah oleh orang-orang kafir tidak boleh mempunyai apa-apa, tak punya rezeki yang di langit, yakni tak boleh turunkan hujan, tak boleh berikan apa-apa yang datang daripada langit, tak boleh tumbuhkan pun tumbuh-tumbuhan daripada bumi. وَلَا يَسْتَطِيعُونَ, tak boleh buat apa pun. Apa yang menyebabkan mereka menyembah kepada makhluk yang seperti ini? فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Maka janganlah kamu, kata Allah subhanahu wa ta'ala, mengada-adakan sekutu bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka kononnya, ya, kalau mereka ditanya, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kalau mereka ditanya siapa yang cipta langit dan bumi, mereka akan menjawab Allah subhanahu wa ta'ala. Yang cipta langit dan bumi, Allah. Lalu kamu kenapa sembah kepada berhala Lata, Uzza, Hubal dan lain sebagainya? Ya, sebab ini makhluk-makhluk ini mempunyai kuasa sama dengan Allah. yakni ini mereka ada makhluk-makhluk ini ada unsur ketuhanan yang diberi oleh Allah kepada mereka. Create satu persepsi untuk memuaskan hawa nafsu mereka, nakkan Tuhan, ikut apa mereka punya.
aliran dan mereka punya keyakinan menjadikan Tuhan bersama dengan Allah, sementara Allah yang Tuhan sebenar tidak mahu ada sesiapapun disekutukan bersama dengan Allah. Mereka cipta perkara yang dusta untuk memuaskan hawa nafsu mereka. Fala tadribu lillahi al-amthal. Maka janganlah kamu wahai orang-orang kafir mengada-adakan bagi Allah Subhanahu wa taala al-amthal, sekutu-sekutu. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Maha mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Daraballahu mathalan. Barulah di sini Allah memberikan perumpamaan tentang orang yang beriman dan orang yang tidak beriman. Apakah perumpamaannya? Perumpamaan yang diberikan oleh Allah adalah perumpamaan dua makhluk, yang satu hamba sahaya dan satu lagi hamba merdeka. Hamba sahaya terbagi menjadi beberapa bahagian. Dalam ayat ini disebutkan abdan mamluk, yakni hamba yang dimiliki. Kalau arti hamba itu dimiliki, berarti dia tidak memiliki kepada diri sendiri. Itu dirinya dimiliki oleh orang lain. Di dalam hukum penghambaan di zaman dahulu, yang diperlurus di dalam agama al-Islam, ada beberapa perkara atau beberapa macam hamba yang dijelaskan di dalam syarak. Yang pertama adalah hamba yang dimiliki, yakni hamba yang dimiliki artinya tidak memiliki kepada diri sendiri. Ada hamba namanya mukatab. Hamba mukatab ini adalah hamba sahaya yang mempunyai perjanjian dengan tuannya yang memilikinya. Perjanjian itu disepakati bahwasanya tuannya mengizinkan memberikan separuh masa kepada hamba itu untuk tidak terikat dengan tuannya, bebas untuk bekerja di mana saja, yang dengan kerja itu dia boleh mendatangkan hasil bayaran rezeki, yang kalau hasil rezeki itu sudah cukup, hamba itu boleh membeli dirinya sendiri untuk dibebaskan daripada tuannya, yakni jual beli dengan hambanya sendiri. Ini namanya hamba mukatab, hamba yang ada perjanjian dengan tuannya separuh masa untuk dia boleh bekerja di tempat lain untuk mencari rezeki, agar supaya boleh membeli dirinya sendiri agar supaya dibebaskan. Sebab kalau hamba itu dimiliki oleh orang lain, hamba itu kalau dapat duit, dapat rezeki orang bagi kepada hamba itu duit akan menjadi milik kepada tuannya juga, sebab dirinya tak mempunyai kepada dirinya sendiri. Ini namanya abdan mamlukan, hamba yang dimiliki. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak bercerita kepada dua hamba ini, hanya bercerita tentang satu hamba sahaja, yaitu hamba yang dimiliki, tak memiliki kepada diri sendiri, tak mempunyai kebebasan, tidak mempunyai sifat merdeka kepada dirinya. Daraballahu mathalan. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan perumpamaan seorang hamba sahaya yang dimiliki, bukan mukatab. Dia tidak dapat bertindak terhadap sesuatu pun, yakni makan minumnya tuannya yang menanggung, gerakannya bergantung kepada suruhan tuannya. Nak pergi kemana-mana memenuhi keinginannya tak boleh kecuali tanpa izin daripada tuannya. Kalau ada duit, duit akan dimiliki oleh tuannya. Keinginannya tidak boleh dilakukan sesuai apa yang dia mahu. Keinginannya pun juga tertakluk kepada keinginan daripada tuannya, sehingga dirinya itu tidak dapat memiliki apa yang dipunyai daripada hartanya atau kecenderungannya. Ianya bergantung kepada kehendak daripada tuannya. Ini abdan mamlukan, seorang hamba yang dimiliki. Ini perumpamaan yang pertama. Perumpamaan yang kedua,
dan seorang yang kami beri rezeki yang baik. Seseorang lagi, yakni hamba merdeka. Hamba merdeka tak dimiliki oleh sesiapa pun juga. Diberi rezeki yang baik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu dia menafkahkan sebagian daripada rezeki itu secara sembunyi dan secara terang-terangan. Adakah mereka itu sama? Hamba sahaya tak punya apa-apa, kalau punya pun dimiliki oleh tuannya. Dengan hamba yang merdeka, kalau dia punya segala-galanya, dia boleh buat apa saja dengan bersedekah secara terang-terangan atau secara bersembunyi. Adakah sama? Jawabannya tentu tidak sama. Di sini Allah Subhanahu wa ta'ala bukan ingin meminta jawaban kepada soalan yang tak jelas jawabannya, tapi Allah bertanya di sini supaya kita bercermin kepada yang mana satu kita berada dalam dua keadaan ini. Adakah termasuk orang yang merdeka ataupun termasuk daripada golongan hamba sahaya? Siapakah dimaksudkan hamba sahaya di sini? Adalah orang-orang kafir. Macam mana mereka dikatakan hamba sahaya? Disebabkan mereka sendiri, orang-orang kafir itu, menjadikan untuk diri mereka Tuhan, yang Tuhan itu bukan Tuhan, dan dirinya, kehendaknya, keinginannya, sembahannya dipasrahkan kepada Tuhan buatan itu. Sehingga apa yang mereka gunakan adalah bergantung kepada Tuhan tersebut, yang itu seakan-akan dirinya menghambakan kepada Tuhan yang bukan Tuhan. Sementara orang yang merdeka adalah orang yang beriman, yang bertuhankan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bebas untuk mempergunakan nikmat Tuhan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih daripada itu masih diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara orang kafir yang berbuat demi Tuhannya yang bukan Tuhan, tak ada apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian, seperti mana hamba tak punya apa-apa termasuk apa yang dimiliki, orang kafir pun juga ketika menjadikan Tuhan yang bukan Tuhan tak punya apa-apa, walaupun banyak mereka infakkan di jalan Tuhan yang dibuat oleh mereka sendiri. Berbeza dengan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dijadikan sebagai hamba kepada Allah yang merdeka. Walaupun orang kafir hamba kepada Allah, orang beriman hamba kepada Allah. Perbezaannya, orang beriman menyerahkan segala keinginannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan seperti mana orang kafir. Ini dua perumpamaan yang diberikan oleh Allah tentang orang yang beriman dan orang yang kafir. Allah memberikan perumpamaan kepada orang kafir, hamba sahaya yang tak punya apa-apa, dan orang beriman adalah sebagai hamba yang merdeka. Ini perumpamaan yang pertama. Perumpamaan yang kedua, dan Allah membuat perumpamaan dua orang lelaki, yang seorang bisu tidak dapat berbuat sesuatu pun, dan dia menjadi beban atas penjaganya. Kemana saja dia disuruh oleh penjaganya itu, dia tidak dapat mendatangkan sesuatu kebaikan. Samakah orang itu dengan orang yang menyuruh berbuat keadilan, dan dia berada pula di atas jalan yang lurus? Antara orang yang dia tidak nampak dengan orang yang nampak. Orang yang tidak nampak adalah bergantung kepada orang yang nampak. Permisalan ini perlu untuk dijelaskan adalah bukan ingin menunjukkan orang yang cacat penglihatan adalah menjadi beban yang memburukkan keadaan masyarakat. Tidak. Daripada perspektif mana kita melihat akan berbeza hasil natijah daripada penglihatan dan penilaian. Bila mana kita melihat orang yang cacat ingatan daripada perspektif nikmat, maka kita akan melihat bahwasanya kita diduga dengan nikmat mata sejauh mana kita bersyukur. Orang itu diduga dengan dugaan cacat penglihatan sejauh mana dia bersabar. Sama-sama kita dengan dia sama-sama diduga. Itu yang cacat penglihatan diduga kesabarannya, yang kita diduga dengan kesyukurannya dengan nikmat penglihatan. Apa perbezaan orang cacat dengan orang yang melihat dalam segi nikmat? Tak ada beza, sama-sama diduga. Walaupun dari segi manfaat daripada adanya penglihatan kita lebih banyak untuk mempergunakan penglihatan ini tidak semampu orang yang cacat penglihatan.
tapi status di sisi Allah sama-sama kita diduga. Daripada perspektif nikmat itu. Tapi daripada perspektif perumpamaan antara orang yang tidak mahu menggunakan mata hatinya untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka diberikan perumpamaan sebagai orang buta. Man kana fi hadhihi dunya, man kana a'ma fi hadhihi dunya fa fil akhirati a'ma. Barang siapa yang dia buta di dunia, maka dia akan buta di akhirat. Apa makna buta di sini? Bukan buta penglihatan, karena orang di akhirat nanti yang berada di akhirat semuanya akan dapat melihat dengan mata kasar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dimaksudkan adalah buta hati. Siapa orang yang buta hatinya di dunia akan dibutakan nanti di akhirat. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa man a'rada an dzikri", barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, nuqayyid lahu syaitan fahuwa lahu qarin, maka akan ditemankan oleh syaitan yang akan sentiasa menemani kepada orang tersebut yang melupakan daripada mengingati menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini. Lalu ayat yang setelahnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa. Mereka orang-orang yang dia kufur kepada Allah, tidak mengingati Allah di dunia, nanti akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan dia buta. Lalu orang itu akan protes. Qal rabbi, wahai Tuhanku, kenapa engkau bangkitkan aku, kumpulkan aku dalam keadaan buta, sementara aku di dunia boleh melihat? Allah menjawab, kadzalika atatka ayatuna, telah datang kepada kamu ayat-ayat kamu yang ayat-ayat aku yang menyuruh kamu beriman kepada aku. Fanasitaha, kamu mengabaikannya, melupakannya. Fakadzalikal yawma tunsa, hari ini pun kamu dilupakan oleh Allah. Ibarat ayat itu adalah menunjukkan manusia itu yang di dunia dalam keadaan melihat dibutakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat, bukan disebabkan oleh kerana di dunia itu buta mata, tapi buta hati. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Bukan yang menjadi masalah buta pada mata, bukan itu, tapi permasalahan yang besar adalah buta di dalam hati ini. Ta'mal qulub allati fis sudur, hati itu buta, itu hati yang berada di dalam dada. Idzan dalam hal ini, kedudukan orang yang tidak melihat secara fisikal dengan orang yang melihat daripada perspektif nikmat, masing-masing diduga oleh Allah dengan betul dugaan yang sama. Yang ada mata diduga sejauh mana bersyukur, yang diduga dengan tiada mata sejauh mana dia bersabar. Yang manakah yang lebih baik antara kita dengan orang yang tidak dapat melihat? Adalah yang bijak bersyukur dengan dugaan nikmat tersebut, baik itu dengan melihat ataupun dengan dugaan tidak dapat melihat. Itu yang paling baik, yang sukses dalam dugaan tersebut. Tapi dalam ayat ini Allah bercerita tentang secara fisikal, seseorang yang dia tidak dapat melihat, maka dia akan bergantung kepada orang lain. Walaupun pada akhirnya kita nampak misalnya orang-orang yang cacat penglihatan, oleh kerana faktor kebiasaan, dia boleh berbuat aktiviti sendiri tanpa dibantu oleh orang lain. Kita dapat orang yang dapati orang yang cacat penglihatan boleh pergi surau sendiri, ataupun boleh membaca Quran dengan grill, ya, braille, salah pula grill. Walhasil ada kelebihan yang boleh dilakukan oleh orang yang cacat penglihatan dengan dilatih oleh orang lain, dibantu oleh orang lain. Awalnya dia tak akan buat itu sendiri, tapi memerlukan bantuan kepada orang lain. Secara fisikal, orang yang cacat penglihatan memerlukan kepada orang lain.
Demikian juga orang-orang kafir yang diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti ini, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penglihatan tapi tidak mempergunakannya, seakan-akan dia buta sehingga dia bergantung kepada orang lain. Orang yang dia bergantung kepadanya pun juga tidak dapat memberikan apa-apa, dan juga orang yang dia itu diharapkan kebaikannya tidak dapat memberikan juga kebaikan. Dengan orang yang membawa kebaikan tentunya tidak sama. Orang yang dia tidak mendatangkan kebaikan dengan orang yang mendatangkan kebaikan. Orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mendatangkan kebaikan untuk dirinya, apatah lagi kepada orang lain. Tapi orang beriman kepada Allah mendatangkan kebaikan untuk dirinya dan juga tentunya kepada orang lain. Ayat yang ke-78. Dalam riwayat dikatakan di sini tentang dua orang yang diperumpamakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya bacakan hadis daripada Ibnu Jarir, wa Ibnu Munzir, wa Ibnu Abi Hatim, wa Ibnu Abi Mardawi, wa Ibnu Asakir. أيضا قال نزلت هذه الآية وضرب الله مثل رجلين في عثمان بن عفان ومولى له كافر وهو أسيد بن أبي العاص كان يكره الإسلام وكان عثمان ينفق عليه ويكفله ويكفيه المؤنة وكان الآخر ينهاه عن الصدقة والمعروف فنزلت فيهما. Ayat ini turun kepada Sayyidina Uthman bin Affan yang mempunyai hamba sahaya. Hamba sahayanya ini kafir. Hamba sahayanya kafir. Tapi yang memberi nafkah kepada hamba sahaya yang kafir itu adalah Sayyidina Uthman bin Affan. Apa saja yang diminta oleh Sayyidina Uthman bin Affan untuk beriman kepada orang itu, maka dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dilarang Sayyidina Uthman untuk memberikan sedekah kepada orang kafir tersebut sebab tak ada kebaikan kepadanya. Maka turun ayat tersebut, perumpamaan yang diberikan oleh Allah tentang buta kepada si kafir itu. Hamba sahaya Uthman bukan buta mata, matanya boleh melihat tapi tidak mahu beriman dengan Sayyidina Uthman bin Affan, maka butanya hati itu yang diperumpamakan oleh Allah, yang tiada manfaat. Bila mana hati seseorang itu buta, tidak akan dapat diambil manfaat daripada orang yang hatinya buta. Untuk dipujuk masuk Islam dia tak akan mungkin. Orang buta mana boleh nampak. Kalau tersingkap sikit dia boleh nampak kebenaran, akan tertarik kepada kebenaran. Akan tetapi karena hatinya sudah tertutup buta daripada melihat kebenaran, apapun yang kita lakukan, diberikan infak, diberikan sedekah, diberikan kecukupan dalam hidupnya, tidak akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sebab hatinya buta. Apa sebab hati buta? Hidayah ini ada pada Allah Subhanahu wa taala, bukan ada kepada sesiapapun juga. Oleh karena yang demikian, sebagaimana hati ini adalah merupakan tempat untuk menerima hidayah Allah, bila mana ingin memberi hidayah kepada seseorang, maka hidayah itu akan sampai. Tapi sejauh mana kita berusaha nak beri hidayah kepada seseorang, kalau hati orang itu tertutup daripada hidayah, maka hidayah pun juga tidak akan sampai. Demikian yang berlaku dalam beberapa contoh yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang orang-orang yang dia nampak kejelasan kenabian Rasulullah tapi tidak mendapatkan hidayah, tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Tidaklah hairan bila mana kita melihat beberapa penulis daripada orang bukan Islam yang melihat bagaimana keluhuran Nabi Muhammad, bagaimana kesuksesan Nabi Muhammad dan bagaimana kebenaran Nabi Muhammad SAW tapi tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Karena sebelum Rasulullah pun, sebelum mereka pun juga di zaman Rasulullah, berapa banyak orang bernaik saksi kalau Nabi Muhammad adalah Rasulullah tapi tidak mahu beriman kepada Rasulullah. Abu Jahal bukan tak tahu kalau Nabi Muhammad benar, tapi tidak mahu beriman karena degil dan ingkar, karena adalah ego Abu Jahal sendiri untuk beriman kepada kebenaran. Kenapa bangsa Yahudi yang tahu Rasulullah adalah Rasul tidak mahu beriman? Disebabkan oleh kerana
ego, hasad, dengki mereka. Tahu kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Abdullah bin Salam, kami kenal kepada Rasulullah sebagai Nabi lebih daripada kenalnya kami kepada anak kami sendiri. Ini bagi kalangan ulama masyarakat Yahudi di zaman itu amat kenal kepada Rasulullah. Apakah yang menghalang mereka untuk beriman kepada Rasulullah? Adalah hasad dengki tadi yang menjadi pintu yang menutup, menghalang hidayah masuk ke dalam hati orang tersebut. Adapun orang-orang yang hatinya terbuka untuk menerima al-hidayah, maka mudahlah untuk mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah seorang daripada mereka bernama Uthathah, salah seorang daripada ketua kabilah yang berkongsi kekuatan dengan kaum musyrikin untuk berperang melawan kepada kaum muslimin. Dia adalah seorang pengetua daripada satu kabilah yang banyak membunuh dalam peperangan itu kepada kaum muslimin. Maka Uthathah ini ditangkap dan dibawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, ikatlah Uthathah ini di tiang masjid. Di tiang masjid diikat beberapa hari. Setiap kali setiap pagi Nabi keluar daripada rumahnya akan lalu kepada Uthathah, ditawarkan, kamu nak masuk Islam ke? Kata Uthathah mengatakan, kalau kau nak bunuh aku, bunuhlah sebagaimana layaknya, karena aku memang layak dibunuh karena jenayah yang aku lakukan terhadap kamu. Tapi kalau kamu nak maafkan, maafkan tanpa menuntut apa-apa daripada aku. Nak bunuh, bunuh. Nak maaf, maaf tanpa minta balasan apa-apa. Nabi tinggalkan. Esok hari ditanya balik, dijawab yang sama. Kali yang ketiga ditanya balik, dijawab yang sama. Kali yang ketiga setelah 3 hari itu Nabi kata, lepaskan dia. Kata Sayyidina Umar bin Khattab dan sahabat yang lain, ya Rasulullah, ini Uthathah, dia punya mujrim, ini zalim besar. Kata baginda Rasulullah, lepaskan dia. Dilepaskan oleh Sayyidina Umar, oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uthathah itu kemudian tinggalkan masjid, dia pergi ke tempat wudu, dia cuci, dia bersihkan wajahnya dan kembali masuk ke dalam masjid, lalu menghulurkan tangannya dan mengucap 2 kalimat syahadat. Katanya dalam 3 hari, yakni dalam 3 hari itu dia nampak macam mana Nabi keluar, macam mana Nabi masuk, macam mana Nabi berkhutbah, macam mana Nabi mengajar. Dia pun dengar juga. Pasal dia diikat di dalam masjid, dan itu matlamat utama Nabi letakkan Uthathah di dalam masjid. Jangan pun kira macam mana orang kafir masuk dalam masjid. Jangan tengok daripada itunya saja. Maksud Nabi kenapa letak Uthathah dalam masjid, supaya dengar macam mana Nabi bercakap, Nabi bersabda. Nabi ketika mengajar perkara yang benar, mengajar tauhid, mengajar syariah, dan itu adalah intipati dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diikat di dalam masjid supaya dengar apa Nabi mengajar, supaya tahu aktiviti salat yang dilakukan, apa yang dibaca dalam salat maghrib, isya dan salat subuh, dibaca dengan suara yang keras. Bukankah Uthathah itu dengar bacaan Quran yang itu adalah merupakan wasilah supaya orang dapat hidayah? Berapa kali dengar bacaan Quran? 3 hari berada di masjid. Okeylah, zuhur dengan asar tak dengar, maghrib isya dengan subuh kali 3. Ya Allah, 9 kali dia dengar bacaan Al-Quran yang keluar daripada siapa? Mulut seseorang yang teramat suci, yaitu mulut Nabi Muhammad SAW. Pintunya terbuka untuk mendengar bacaan ayat Al-Quran untuk mendapatkan hidayah. Maka setelah itu dia mengucap selama 3 hari itu, melihat semua kegiatan. Dan kalau aku waktu ditawarkan oleh Nabi untuk muluk kepada agama Islam, kalau dia menghangguk, maka orang akan kata kepada aku masuk Islam karena nak menuntut kebebasan saja, nak dibebaskan. Tapi hari ini engkau bebaskan aku dengan sukarela, tanpa ada tuntutan daripada aku untuk minta dibebaskan. Aku masuk Islam pun juga dengan sukarela, bukan karena tuntutan untuk dibebaskan atau karena takut kepada mati. Hidayah kalau sudah masuk kepada seseorang, maka tak ada sesiapa pun yang boleh menutup pintu al-hidayah. Tetapi kalau pintu sudah tertutup macam manapun juga, nak diteriak dalam telinganya itu Al-Quran, kalau pintu hidayah tertutup tak akan dengar juga. Oleh karena demikian, kenapa kita setiap hari mengatakan ihdinas
Shiratal mustaqim. Ya Allah, berilah kami hidayah kepada jalan yang lurus. Dalam salat subuh, Allahumma hdina fiman hadait. Ya Allah, berilah hidayah kepada kami. Alhamdulillahilladzi hadana. Ya Allah, segala puji bagi Engkau yang memberi hidayah kepada kami. Ini hidayah adalah satu pemberian terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita mendapatkan al-hidayah. Kita akan tahu nikmat hidayah bila mana orang diharamkan daripada hidayah. Bila mana orang tak tersentuh untuk mendapatkan hidayah. Kita tahu bagaimana nikmat hidayah. Bagaimana nikmat Islam kalau kita tengok orang bagaimana sembah kepada berhala, sembah kepada matahari, sembah kepada bomo, sembah kepada entah apa lagi makhluk-makhluk yang tak boleh mendatangkan manfaat. Maka kita alhamdulillah dengan nikmat kita diberi agama Islam menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga nikmat hidayah yang lain. Nikmat hidayah kita istiqamah di dalam ajaran Islam, dalam kita menjaga kehormatan diri sendiri. Macam mana kita boleh tahu kehormatan diri sendiri? Bila mana kita tengok orang lain bagaimana mendedahkan kehormatan yang bukan pada tempatnya, maka kita tahu nikmat kehormatan yang Allah berikan kepada kita, dengan nikmat hidayah yang Allah berikan kepada kita dengan menjaga kehormatan. Baik. Ini adalah ayat yang ke-78. Afwan, 75. Ayat yang ke-76, contohnya tadi sebab ayat itu